Hola de nuevo a todos amigos suscriptores del canal de Comercial Geek, soy Averi86 y os traigo un nuevo unboxing y unas primeras impresiones del Blackview A7. Creo que puedo decir que es el teléfono o el smartphone Android más barato del mercado, al menos de los más baratos que podéis encontrar actualmente. Se trata obviamente de un terminal muy sencillito para personas que no van a dedicarle un uso muy intensivo al smartphone, pero creo que para el precio que tiene viene bastante completito. Se trata de un teléfono de 5 pulgadas con resolución 720p, no es Full HD, una batería de 2800 mAh que debería de aguantarte un día tranquilamente, 1 GB de RAM, procesador 4 núcleos MTK a 1,3 GHz y una cámara trasera sencillita. Normalmente en este tipo de dispositivos tan económicos es la cámara donde más se va a distinguir las diferencias, que es de 5 megapíxeles y una cámara frontal pues bastante normalita, por no decir mala. Todo acompañado de una memoria interna de 8 GB, ampliable mediante tarjetas micro SD. Creo recordar que es Dual SIM, ahora os lo diré exactamente. Y también comentaros que es algo sí que es interesante, que viene directamente ya con Android 7, que en este tipo de smartphone tan económico es raro que vengan con una versión de Android tan avanzada. Me venía la caja abierta, vamos a abrirlo. Y bueno, lo primero que nos vamos a encontrar aquí el teléfono. Yo lo he comprado a través de Gearbest en una oferta que pillé por tan solo 33 euros. Creo que el... Vamos a sacarlo de aquí, disculpadme. Creo que el precio estándar está entre los 40 y 50 euros. Igual en Amazon lo podéis conseguir por 50 y algo con envío más rápido. Pero si lo pedís en China normalmente está entre los 30 y 40 euros. Precio bastante cometido. A mí me ha venido con una fundita y creo que un protector de pantalla. Lo vamos a analizar más a fondo. Y en el interior de la caja, pues poquito más, viene las típicas manuales de instrucciones y un cable micro USB y el cargador con enchufe europeo. O sea que en ese aspecto viene bastante bien. Y aquí podemos ver el teléfono, viene con la típica fundita, que está bien, porque luego para encontrar fundas para este tipo de smartphone es más complicado. Y por lo que veo, pues viene con el típico protector ya puesto, para que ya pues nos tengamos que ahorrar el tema de ponerle nosotros un protector de pantalla que se adapte a este teléfono. Ya os digo, le pesa un poquito, es un poquito pesado, la carcasa es extraíble, vamos a abrirla para que la veáis. Aquí tendríamos, es decir, la batería se le puede cambiar, la batería de 2800 mAh. Y aquí podemos ver cómo tiene para dos tarjetas SIM y para tarjeta SD, así que si necesitáis un teléfono dual SIM baratito, pues es una opción bastante interesante. Parece ser que tiene como una especie de... no sé si es una doble cámara o qué es lo que es, no creo porque es demasiado barato para tenerla. Pero bueno, ahora le echaré un vistacillo a ver exactamente qué es lo que es, si es un flash o algo. Y bueno, aquí tenéis el altavoz, lo tenéis aquí en la parte trasera. En el lado derecho botones de subir y bajar volumen y el de desbloqueo de pantalla. Aquí arriba la entrada para el jack. Y en la parte de abajo tenemos el micrófono y el conector micro USB. Aquí lo podéis ver, ya os digo, el teléfono con su filito plateado. La verdad que da la sensación de ser más caro de los 33 euros que ha costado, que se dice pronto. Y nada, vamos a encenderlo y vamos a configurarlo. No sé si directamente le ponen allí algún tipo de ROM adaptada o algo. Así que nada, vamos a hacer una breve configuración y ahora os enseño para que veáis qué tal funciona y qué tal se mueve este teléfono. Y bueno, aquí ya lo tenemos configurado, simplemente le he puesto algunos parámetros básicos y aquí para que veáis un poquito qué tal funciona. Tengo ahora mismo el brillo, si no recuerdo mal, puesto al máximo para que veáis mejor la pantalla posible. Ya os digo, no es la mejor pantalla, no tiene unos ángulos de visión excepcionales, por así decirlo, pero se ve bien, incluso a plena luz del día, aquí que hace mucho sol se puede utilizar. Y el rendimiento del funcionamiento pues más o menos óptimo. Aquí podéis ver los ajustes, como viene con Android 7.0. Y ya os digo, el rendimiento, lo poquito que lo estaba probando, no es el mejor, obviamente, se espera por el precio que tiene, pero bueno, vais a poder utilizarlo, yo creo que sin muchos problemas. Ya os digo, si sois personas que no necesitáis un teléfono, aquí vamos a navegar un poquito con él para que veáis qué tal carga, las páginas y demás. Yo creo que es un teléfono que está ajustado un poco pues para eso, para un tipo de usuario no muy exigente, quizá algún familiar mayor, nuestros padres, madres, que no necesitan algo muy tope de gama, por así decirlo, y que simplemente lo que queréis es algo funcional, que vais a utilizarlo para WhatsApp, para 4 llamadas, para recibir una foto o hacer una foto sencillita, no vais a tener problema alguno. Aquí podéis ver cómo se mueven las diferentes páginas web, cómo funciona el tema de la multitarea. Ya os digo, en principio quizás el único problema que podéis tener en un principio es el tema del giga de RAM, que se puede quedar algo corto, pero por lo demás creo que al público que va enfocado es una opción muy interesante. El teléfono es bonito,
Viene muy bien terminado, las terminaciones que tiene, a mí me ha gustado bastante por el precio que tiene y os saldría incluso más barato que muchos teléfonos de estos de llama y escribe sencillo que encontráis en MediaMarkt y en sitios parecidos que valen más de 30 € y que no podéis hacer nada. Así que ya digo, si necesitáis un teléfono, un smartphone sencillito para un familiar que tampoco le vaya a dar un uso muy intensivo, creo que es una excelente opción. Ya os iré contando un poquito más a fondo sobre él y nada, si tenéis cualquier duda o pregunta la podéis hacer a través de los comentarios del vídeo. Un saludo a todos y nos vemos. Hasta luego.